Anglong pen angtang kedo sitame penang an ilitum Karbi do. Lason thakthak si ladak Meghalaya arlo sitame, Meghalaya angkang along sitame penang an a-Karbi atum kedo. Laso Karbi kedo alanglitum kosonsi ladak kedo kethak ma, lapen alanglitum ladak kopisi kesung keboi ma, laso aphuthak ili ladak council kedo EM CEM atum alanglitum nang laso aphuthak alanglitum ladak kesung keboi alam nanghumri manhumri, laso klardak alam ke rat angno ilitum kevanji aphan mate Karbi Anglong along kedo hadak Karbi atum aphan nelitum ladak Meghalaya along kedo ili Karbi atum alanglitum kesung keboi alam nelitum alang do ke lapen kesung keboi alam pen chenglok alangtum dak kedo kethak pen chenglok. Laso alam ilitum klardak alam kelongji sang ladak penang an ilitum iphu iphi do, e-ong e-ni atum do, mate ekorte ingjir atum do, laso aphuthak ilitum lamthe si arjupon sinang. To ladak non ilitum ladak kedobom ke labang ke Ronghang akhulat alonglo, mane Ronghang alangli sitame ladak si dukan si bomlo, alangli si aphan itum non lamthe si arjupon sinang ko. Itum buka dei. Asa korte. Nangli ladak Meghalaya angkang kedo, mentu pensi kedo la. On ladak nelitum kedo ke, nelitum ke ha phi phu arni pen anlo. Aningkan abang ke nelitum ke phi dam phe lo. Ke non an abang ke angku arni kedo pen si dambom, si klem dunbom, si dam dunbom, dak ke dunbom. Tangte korte, nangli ladak si achor chiri lo ke dei? Oh, kalang. Ante la achor chiri ke mala de kopi akhei la lake? Neli ladak abang ke, neli chor abang ke, bang akhei abang si neli chiri detlo. Si lahai abang ke pudam thekthe lo dei. Arnam chevan rap amat non hem chevan, methang hem si chevan detlo. Rong methang hem si chevan detlo. Ante korte, la nangli, lason me iti pi sitame nangli dak vanlo, lasi vandet pensi nangli pulo ke Karbi akursi ponthulo ke dei? Oh, lapulo. Ante Karbi ke kopi akursi ponthulo na? Ronghang lo, neli Ronghang masi, neli methang. Ronghang masi, Ronghang lo. Oh. To la alang, ante la, nangtum laso dak laso flat kebi mate laso dukan kebi, lapensi nangtum penang an ke, pine kecho kejun sitame nanglitum chebor-iponlo ke dei? Oh, lapulo, isi asapso avarsai asonlo, business aso asa asonlo, laso hotel mane laso dukan pen methang pulo, sapso avarsai longponbomlo. Si klembom, si dambom. Te do, non ladak nangtum kedo kethak ke thang kesiksak ke avelang ba? Oh, non amat ke thang siksak ta ave. Dodunbom, thakdunbom, lagi kum seta dei la. Si klembom. Oh, thang kesiksak ke ave dei. Oh, to. Chorolo korte. To alangli sitame ladak khulat nangpidunlo ladak, lake isi ilitum Karbi atum aphan isi kechingthurdun asai pusi ilitum pudun melo. Mane hem pen angtang, nije aboha pen angtang chevangsi bang apirthe along vangdunsi bang ahavar along vangdunsi ladak khulat nangchebi lapen khulat nangchebidun pen alanglitum ladak oso hoi chepathedunlo, lapen ladak khulat chebidun pen alanglitum penang kechingthur asai dunlo, lake isi itum Karbi atum aphan kechingthur asai pusitame ilitum chethekpon longpo. Lason thakthak si ladak penang an ilitum, to non ilitum puthot ladak halaso Ronghang akhulat pen tangdet aphi non ilitum ladak Teron akhulat alongsi vang-iklo. Lasi ladak sitame alanglitum kosonsi kedo kethak ma, alanglitum ladak kesung keboi alam, mane Karbi Anglong sitame, ili Karbi akhei sitame dak Meghalaya along penang an dodun. Laso aputhak ilitum non kiri ketarlip asonsi nelitum ladak Karbi Anglong ring abirta along vang-iklo. Lasi non alanglitum ladak khulat alongsi do, alanglitum ladak e-ong e-ni atum sitame, mane lason sitame alanglitum aphan non lamthe isi hini arjupon sinang. Oh, aphrangsi neli ahin pen neli Teron Sangho, pen dak neli nanglitum aphan kachethanji aphrang neli nanglitum aphan kardom dengpon parlo. Athema nangtum dak an kevang un apot nangtum aphan arnam hirjume suri suri kedun nang. Nelitum ladak kulat kachidodun ke ningkan hini kethom bak dolo. Athema neli non kesar apor pusi lahai choklemlo. Sai tiki pine seta un-e. Lapen neli non mat ke labangso aboha choklem pen kecho kejun avarsai ta jisu joipon muchot asonsi thekpon long. Lapen ke neli ahin nangtum aphan chethan, the theni chethan kangtung abang ke, apotlo nelitum arong, Karbi Anglong asor ex ex DC atum ta vangvang neliphan chetongtong, neliphan chini, Longki Phangcho, lapen ke inut J.I. Kathar, neli jarpo ason vang te neliphan si nangriripo. Lasi alanglitum, nelitum kesung alak kelak alam nangarju pen nelitum jasemet abang ke nelitum ahut pen ahut lahai chemang atum pen seme lason ron mai aning do sitame nelitum pangsam dunlo. Lahai nelitum dak Meghalaya kedo atum ta AMKA pu do, All Meghalaya Karbi Association pu. Lahai asong pensi nelitum chingki chethandun pensi nelitum dak non amat ke kedo kethakdun ringmesen, lasonsi theklong. Alanglitum thangta nangkesung un-e. Athema nelitum aron pensi klemdun, lapen chingkidun chethandun pen jasemet abang ke nelitum labangso a Sulia arong asor abang ke nelitum thek kere avarsai penang an long unlo. Lapen ke la lom lam ke ladaksi thek kere avarsai ke nelitum si lead ponbomlo. A percentage abang ke. Lasi lahai angbong si nangtum aphan nelitum ahok si nangthanlo. Lasi nangtum penta Karbi Anglong penta nelitum chiphu chiru donrap kemei dopik. Si nelitum dak Karbi Binong. Athema nelitum Karbi Anglong asor pen asap ta chiprek ave. Lapen ke dak pen Karbi Anglong border, Assam border tame kilu-o an kalilo, dak pen kilometer 7 anote Karbi Anglong border kelelo. Sitame nelitum ha Karbi Anglong apharman si kaita ineng abang ke do-e. Methang Karbi akhei along jongsi chidodun long lapen chingki chethan long rapet pulote neng rongpik. Non son son nangtum dak a media person atum sitame nangkevang nangchipiduk pen ajoine aphanta nelitum neng rongpiklo. Sitame nelitum kaike arnivang ha Diphu Hamren ta lin-e sitame nangtum kevang pen ajoine neng rongparlo. Si neli ahin pen nangtum aphan suri suri akardom nangpajir ponlo. Ansi nangtum keklem me, pedam me thekji aphan non ephrang tame nangtum labangso ahavar pen hong hong ahavar tame nangtum ansose keklem mo thekji aphan arnam ke me nangtum long kedun nangkardom. Ya. Te ni, nani ta lamthe isi bak ningje ma? Tani ethen. Neng arongpar nanglitum kevang pen ajoine. Lasi Karbi hiyan kachetong long apot suri suri akardom nanglitum aphan nangkipilo. Pima nelitum dak Chomang ahavar kedodun pusita Meghalaya si dokok ke ineng abang ke chibi-o. Sitame non ke kethek kere do muchotlo apotsi non ke asapso nengthe muchotlo. Anchotlo, kardom. Oh, to, isi birta keme, ladak Karbi atum sitame laso ahavar along kedodun, laso ahavar kedodun pen penang an Karbi atum kachingthur dodunlo, kulat chibidunlo, lapen kethek kere sitame alangtum penang chandunlo, lake isi ilitum Karbi atum aphan isi birta keme pute le pute sitame isi itum dak kosonsi kedo kethak, kosonsi kedo kebha ma, alangtum kesung keboi alam, laso aputhak ilitum Karbi Anglong arat along kedo, ilitum klardak alam kechini masi ilitum dak nanghumrilo. Lasi non ilitum ladak alangli ahemphu, ladak ahemphu atum do, lasi alanglitum sitame ilitum lamthe si arjupon sinang. To, tangte nanglitum ladak komantu aningkan si do ladak ya? Neli men ke Reynold Teron pulo. Lapen neli hem asor amen abang ke Tilibon Timungpi pulo. An pini arni an nelitum dak kedo lapen kethak, nelitum kachokim kachorak lake phi arni pho arni pensi nelitum dolo. Muthate halabangso arni abang phi lapen phu atum keklem lapen kedam, mane kethek avedet kere avedet abujong busi nelitum abang ke atok si dun nangkoklo. Sitame pini arni an abang ke havar, hapat, longri, longpat chan muchotlo, thek muchotlo, re muchotlo pu jong busi nelitum pini arni an abang ke Karbi akhei atum dak Meghalaya kedo atum anta penang an avarsai nelitum longdunlo. Muthote government ahin pen abang ke nelitum a-facilities ake-ongdung pu nelitum longdunde. Nelitum pini arni an government a-facility kelong abang ke nelitum ke OBC adim si dodunlang. Others pu abang chipubomlo, haladak si nelitum ke dodunlang. Nelitum ke methang methang akethek jongsi ave, akere jongsi ave pulote nelitum ke avarsai longdunde. Jongsi nelitum jongsi thekpik, repik, nelitum jongsi bang akaprek ajati atum aphan thek muchot re muchot pulo tangte nelitum haladak avarsai longdunde. Sitame methang methang jongsi a-capacity pen pulo tangte, a-seat ateng pen pulang dam pulo tangte nelitum ke thang avarsai ta longdunde. Lapen akenangsot pini arni an Karbi Anglong Council pen dak nelitum Meghalaya kedo atum aphan, a-Karbi atum aphan abang ahisap nangpipelang. Athema EM dolo, CEM dolo, minister dolo, MP dolo. Nelitum dak Meghalaya kopilo ne keplang, kopilo ne kephi, kopilo ne keduk, kopilo ne kesung, kopilo ne kelak. Pini arni an thang alam ta avelang. Laso alam aputhak abang ke nelitum pini arni AMKA atum ta la chingkibomlo. All Meghalaya Karbi Association pu. Labangso amei adim ta nelitum dunbomlo, chingkibomlo. Sitame pini arni an Karbi Anglong pen kopilo ne dak Meghalaya Karbi kedo atum kesung, kelak, keduk, thang anat ta alam avelang. Lapen a-facilities mata avelang. Lapen akenangsot non nelitum kedo ke akenangsot border adim si nelitum kedo. Karbi Anglong lapen Meghalaya border si do. Akesung dopik nelitum. Athema kopilo ne hadak Karbi Anglong jongsi kondukul do pulo tangte Karbi atum aphan abang ke dak kechomang atum abang ke nangtorsorpo. Lason thakthak si pini arni nanglitum media atum vanglo. Media atum kevang pen labangso abirta nanglitum kethan kapachele pen pulote minister atum ta pachini nang, papithek nang. Lapen alanglitum labangso atovar si vangbomlo, dambomlo, dobomlo. Muthote Karbi dak do pu alanglitum abang thang abirta ta ave. Si neli ahin pen abang ke thang alam ta avelo. Sitame nelitum kachongdat kachotulu. Nelitum kachoklem kachodam gari motor lapen nelitum osomar aphan lo kaporhi abang ke methang methang ajakong pen abang ke nelitum abang ke chobor-idunbomlo. Athema dak nelitum kereng ke chomang koson ma keklem laso ateng si nelitum ta bor-idun nangkoklo. Athema nelitum Karbi atum a-culture ateng pulo tangte nelitum nohok ta ledundedetpo. Athema nelitum aphan thang ahisap avelang dak. Karbi atum aphan. Mane nelitum pini arni an ta dak Meghalaya adim abang ke Karbi pu chitok longlelang. Mikir pusi hadak council, dak kene hadak court adim ke abang nelitum nangtokbomlang ta, Scheduled Tribe adim ta. Lake asole alam lo, Karbi pu chitok longlelang. Ma kali ma pu. Ya, laso alam dolang. Pini arni an nelitum Karbi pu chitok-i pulote, ei, pu alam dolang. Si nelitum ke pini arni an ta, nelitum ke Scheduled Tribe adim ta, Mikir pusi chitok long. Neli 1995 pen lo porhidunlo, pini arni an, laso ateng si, bang pini arni ta pabidubomlang. Lasi, labangso alam aputhak, pini arni nanglitum media atum vanglo, chorolo, mepiklo, nanglitum avarsai nangkipi pen, nelitum dak akesung akelak nangchethandun long apot, Karbi Anglong ta pachethang nam, lapen chethang namte, ake-ongdung, arleng kethe, keding atum, labangso alam aputhak, chingki long pusonte. Lake sining do kalam, mane isi lake ili Karbi atum aphan angtan asor, ili atum aphan kelang rok asen ateng lo. Lason thakthak Nagaon along kedo Karbi atum ta non put ST plan, lason thakthak dak Meghalaya along kedo atum ta non ta Mikir pu. Laso Mikir pu kebir bidet labang isi kichetherak me Khangjang Binong. Laso aputhak ba council along kedo kethe ding atum seta penang ardi pibom pen angtan kedo a-Karbi atum ta Karbi isivet lo pura, Karbi akhei isivet pura, laso Karbi a-ok isivet, ardi isivet pura, laso chinghon pen mane kecherapdun kenangsot. Lasi non penang an dolang ladak ilitum do, ibongmar atum do, laso mutha la lamthe si arjupon sena. Oh, ladak ili ta lamthe si bak ningje tu mane. To, neli ke, neli mahang kethek vek ke, Uswai model, neli por abang Timung, neli men abang Tilibon. Lasi neli dak 96 aningkan si neli chor pen chepachorlo, nelitum 96 March achiklo si dak neli nangdunlo. Lapen pining an ningkan 22 dopo lapen neli osomar abang bang throk lo. Pinso osomar banghini, arloso abang bang phli. La chot do neli. Lapen nelitum kachoklem kachodam abang ke bang chomang atum kereng arukom si nelitum ta klemdun nangkoklo. Inglong arlok bang Kongre amatsi Kithi Borwa biri khanso Lasonsi churi dunbom bojar along, lahai pensi osomar chokethe chokiding dunlo. Labang isi alanglitum ladak kachepaduk, mate ladak Karbi atum, Karbi atum sitame ladak Meghalaya along nangdudunkok sitame, chomang angbong dudunkok sitame alanglitum kachepaduk pen ajok penang an alanglitum osomar chopha chepadinglo, alanglitum ta paporhi pathek pathi padinglo. Lake isi alanglitum chepaduk ale lo pusi nelitum thekpon longle, lake isi langdam pulangte alanglitum ladak isi kangthik jot kedo pen Karbi atum aphan isi nongmi asonsi keklem alanglitum kedam chepaduk ajok. Lasi lapu ibong mar atum do, alanglitum sitame jongsi lam ningje ini hai ma. Oh, ningje. Lapu ibong ta. Ta neli men ke Regi Biska Teronpi pu lapen neli school kedun Shillong lapen nelitum korte an sitame dak si dun lo chini kangni ke class 10. To choro lo, ibong mar atum sitame alanglitum ladak porhi abang penang an chepaduk dun, lapen ladak sarpi sarpo sitame osomar atum aphan alanglitum kedo kethak penang alanglitum chelangpon do. Si lake isi Karbi atum sitame ladak Meghalaya along dudunkok sitame alanglitum keporhi nang abang non ada paphidunde. Alanglitum aphan jongsi ladak state, ladak Meghalaya state atum alangtum si avarsai piponpe lake alanglitum non hes alanglitum sanlo. Lasi laso aputhak jongsi council asor pen sitame alanglitum aphan jongsi keporhi na